Motafoe! ʻIo ē! ʻOi lulu ē, lulu ē, ʻa Motafoe laku ē, ʻo ia ʻa Futuna nofo ē, ʻo ia ʻa Futuna nofo ē. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻe Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tulou mo e fuʻu maka ko Tō-ʻi-ʻa-Futuna, kae ʻumaʻā e talamalu ʻo e fonua. Tapu mo ʻEne ʻAfio, Tuʻi ʻo e ʻOtu Tonga, Tama ko Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu Tukuʻaho. Tapu mo e Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa, kae ʻumaʻā e Pilinisesi Kalauni, Sinaitakala. Tapu mo e Taʻahine Pilinisesi, Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, kae ʻumaʻā e houʻeiki fonua. Tapu pea mo e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, Samuela ʻAkilisi Pōhiva. Kae ʻumaʻā e kau minisitā ʻo e Kapineti, tapu pea mo e ʻEiki Sea Fale Alea, ʻEiki Nōpele Fakafanua, kae ʻumaʻā e kau fakafofonga kotokotoa ʻo e Fale Alea ʻo Tonga. Tapu pea mo e kau taki lotu, kae ʻumaʻā e ngaahi fungavaka ʻo e lotu, pea tapu foki mo e ngaahi haʻa kotoa pē ʻoku faʻa fakatapua, kau haʻa matāpule, kae ʻumaʻā haʻa tauhi fonua. Pea tapu foki pea mo Tonga kotoa, mou meʻa mai he efiafi ni, siʻi ngaahi fofongaʻi faʻē, tamai, kae ʻumaʻā ʻetau fānau, kae hako tupu e fonua. Kae kole muʻa ha ngofua ke fakahoko atu homau fatongia ko e talatalanoa pē ki he fonua ʻi he polokalama mei he ʻUnivēsiti ʻo e Loʻau, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e Lepa ʻo e Fakakaukau Fakafonua. ʻI he efiafi ni, fiefia maʻu pē motuʻa ni ke fakafeʻiloaki atu e Pule Lahi ʻo e ʻUnivēsiti Loʻau, Palōfesa Siosiua Lafitani, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko Pouvalu. Kae ʻumaʻā foki e Tokoni Pule, Holosini Uata, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko Tupou-mo-Lotuma. Ongo tangata ni foki mei he Haʻa Havea. Motuʻa fakahā atu ko Viliami ʻAtelea Afeaki, ʻiloa ko Lehāpoto, mei he kau Falefā. Ongo tangata, fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, kei tokamālie pē meʻa hono kotoa, pea ʻoku kei malu pē ongo kauhala, kei tokamālie pē fonua. Pea ʻoku tau fakakaukau he ngaahi taimi lahi, pe ʻoku kei ʻaonga koā ʻetau talanoa ʻoku fai ki he fonua. Ka ko e tuʻu lahi, ʻoku neongo pē pe ʻoku fēfē pe ʻoku hā hano ola, ko hotau fatongia pē foki ke fai, pea ʻoku tau poleʻi ke tau hā mai ke toʻo e fatongia ko eni ongo tangata. Ko ia ʻoku fakafiefia maʻu pē kiate au ʻa e faingamālie ko eni ke maʻu ke tau fai e talanoa ko eni ʻoku tau fai he efiafi ni. Pea ko e koloa ia kiate au, kae ʻumaʻā e ʻUnivēsiti. Palōfesa, ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi kaveinga felālāveʻi pea mo e anga fakafonua, pea mo ʻetau culture he lea fakapālangi. Ka ʻoku ou laveʻi pē ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi meʻa ʻi onopō pe ʻaho ni, ʻoku current issues, ē? Pea ʻoku ou tuku pē ke kamataʻi mai pē, he ʻoku lahi pē ngaahi meʻa ē ke tau talanoa ki ai. Ka ko e mahuʻinga ke tau ʻohake, ke tau talanoa ki ai. Neongo pe ʻoku fēfē, ka ʻoku tau talanoaʻi pea mo siofi fakalūkufua mo e fonua. Mālō, Palōfesa. Mālō Lehāpoto, pea ʻoku ou fakamālō kia Tupou-mo-Lotuma. Pea ʻoku ou puipui atu he talamalu e fonua, kae fai ha talanoa. Ko e kiʻi konga ʻuluaki foki ko e hanga tuku atu ha meʻa ʻoku lolotonga hoko he ʻaho ni fekauʻaki mahino mo e anga fakafonua, pea tau toki hoko atu ki he haʻa. ʻA ia ko e ongo fakakaukau ʻe ua ʻoku ou ʻomai, ʻoku lolotonga hoko he ʻaho ni, mahuʻinga ʻaupito he anga ʻeku vakai mo ʻetau vakai mei Loʻau. Ko e ʻuluaki, ʻoku ou fakatokangaʻi he ngaahi feʻauhi ko eni ʻo e faiva. Tefito ki he fili misi, ko e ʻi he uike Heilala. ʻOku ʻalu ke u sio au ia he foʻi kaupeau, ʻoku lahi ange hono maʻu e faiva ia ki Nuʻusila pea mo ʻAmelika. ʻA ia ka ʻoku tau tui foki ko e mohenga eni ʻo e faiva, ē? Pea ʻoku ou nofonofo ʻo vakai, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ou ʻilo ʻoku kehe ai hono fai e faiva mei Nuʻusila mo ʻAmelika. ʻOku ʻi ai e ngaahi ʻapiako ai. Pea ʻoku nau akoʻi ʻe nautolu e faiva ʻi he uike kotoa pē. Akoʻi fakakalasi ia. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻe taha ʻoku ou vakai ai, ʻoku ʻi ai e kehe ʻa e kau faiva ʻoku ʻomai mei muli. Tefito ki he fili misi, ē? Ko e ʻoku ʻi ai pē ʻa e kau punake mo e kau pulotu ʻiloa lelei ʻaupito ʻi Tonga ni ʻoku ʻi heni, ka ʻoku ou lava ʻo tala e kehekehe ai. Pea ko tautolu foki ʻoku ʻi ai ʻetau ʻapiako faiva, ē? Pea ko e anga ko ē ʻetau fakalele faiva, ʻoku fai e kalasi ʻi he uike kotoa pē, ē? He taimi ko ē ʻoku fakalele ai ʻetau vaʻa faiva. ʻAki e tui, ʻoku fiemaʻu ke hoko e faiva ko e foʻi tōʻonga moʻui ʻa e fānau. ʻOku ʻikai ko ʻenau toki ako pē, ko e meʻa ko ē naʻe fai ʻi onoʻaho. Naʻe ʻikai ke toki ako fakafatongia pē. Ko e fonua ko Lapaha mo Tatakamotonga, ʻi hono tala, ako faiva pē mei Sānuali ki Tīsema. Naʻe ʻikai ke na toki ako faiva kātoanga naua. Ko ʻena tōʻonga moʻui ia. ʻOku hangē kiate au ʻoku mahuʻinga ke tau toe vakai ki ai. Ko e meʻa ʻe taha, ʻoku ou fanongo pē, ko e meʻa ko ē ko e fili misi, ē? Ko e vakai ko ē ki he fili misi ʻoku ou fai e foʻi fehuʻi ko eni pea ʻoku ou kole pē ke u fakaʻapaʻapa ki he ngaahi tafaʻaki. ʻOku ou fehuʻi pe ko ʻetau fili ʻa e misi Tonga, pe ko ʻetau fili e misi pālangi. ʻI he ngaahi nāunau ʻoku fai ʻaki e fili misi, ē? ʻA ia, naʻe ʻi ai foki ʻetau ngaahi nāunau fakatonga, ē? Kau kiʻi ʻoatu pē ha kiʻi foʻi ʻata siʻisiʻi. Ko e fefine naʻe ʻi ai ʻa e fuo hono sino, tapu mo e houʻeiki fafine, ʻa e finemui ki he meʻa ko ē ko e fakaʻofoʻofa fakatonga, ē? Naʻe kau e loloa honau ʻulu, honau louʻulu, ē? ʻI he fakaʻofoʻofa pe ko e hoihoifua ʻa e fefine Tonga. Ko e fuo honau sino, ē? ʻOku ʻi ai hono fuo, ʻoku ʻi ai hono ʻateʻi vaʻe, fakaʻofoʻofa, hangē ko e fakatapu, ko e kupu hono nima, pea tānaki atu ki ai pea mo e fofonga. Pea naʻe ʻi ai hono ngaahi nāunau fakatonga, naʻe ʻi ai e lolo ki he finemui, ē? ʻI ai e faʻahinga lolo kehekehe ki hono tauhi kinautolu, pea mo e ngaahi tala kehekehe, ki hono fakaʻaliʻali ʻa e meʻa ko ē naʻe ui ko e talavou. Pea ko ʻeku ʻuhinga pehē, ongo tangata, ʻoku tau fili e misi ʻi he fakakaukau ko ia, pe ʻoku tau fili e misi ʻi he fakakaukau fakapapālangi, ē? Kau toe fakaʻosi pē ki he faiva kae tuku atu. ʻOku ʻi ai ʻeku fakatokangaʻi e faiva he ʻaho ni, ʻoku mole e ʻū meʻa lahi ʻi he tangata mo e fefine faiva. Te u ʻoatu pē e fakatātā ko eni. Ko e haka ko ē ʻa e ʻulu, ko e haka ʻoku mei ofi he nima. Ē? Ko e haka ko ē ʻulu ko ē taha faiva. Tatau pē ʻa tangata mo fefine. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou fakatokangaʻi he taimi ni, ko e haka pē taha ʻoku fai he ʻulu. ʻA ia ko e fakateki pē. Ē? ʻOku ʻi ai ʻa e kamo, ʻoku kehe ia mei he fakateki, ʻoku ʻi ai ʻa e kalo, ē? ʻA ia ko e ʻū haka ko ia, ʻoku ou fakaʻamu ange mai ke ʻi ai ha taimi ʻoku ou mamata ai ki he faiva, pea toe lava ke mālohi mai. ʻO hangē ko e kuonga ko ē ʻo e Laʻā kuo Ungafonua, taʻahine ko Kuini Sālote. Ko e meʻa ʻe taha ko e fofonga ko ē ʻo e kau faiva. Ē, tefito eni ki he fānau fefine. ʻOku ʻi ai ʻa e māfulifuli ʻo e fofonga ʻo e taha faiva ʻi heʻene fakafōtunga mo ʻene malimali ʻo fakatatau ki he ʻalu ʻa e taʻanga. Ka ʻoku ʻikai ke u toe sio lahi au ia ʻi Lehāpoto he ʻaho ni, ē? Ka ʻoku ou tuku atu mahalo ʻoku feʻunga ia, ē? Mālō ʻaupito Pouvalu, Tupou-mo-Lotuma, ʻoku ou tui lahi ko e meʻa mahuʻinga eni ʻoku kamata mai he palōfesa. Pea hangē foki ko e sio maʻu pē ko ē mei he haʻa, ko e tafaʻaki ʻoku ke fakahū mai ai. Naʻe ʻi ai pē ʻa e tāpuaki, tau pehē pē, pe ko e fānau mei onoʻaho. Naʻe ʻi ai pē ngaahi, tau pehē naʻe poloʻi. Pe ko e ngaahi tāpuaki fakaʻulungaanga, pe ko e anga ko ē ʻetau fānau mei onoʻaho, ʻo fou mai ai, ʻo aʻu mai ki he meʻa ko eni, ko e faiva. ʻA ia ko e tui lahi ʻe Tupou-mo-Lotuma naʻa ke faʻa talanoa pē ki ai he hotau ʻapiako. ʻA e mahuʻinga ko ē ki he kuonga ko eni, ke nau fakamahuʻingaʻi hangē ko ʻetau talanoa he fili misi. ʻIkai ke ngata pē he fakaʻofoʻofa ka naʻe ʻi ai mo e faʻahinga fakaʻulungaanga. Mei he anga ʻetau nofo fakatonga. Mālō ʻe Tupou-mo-Lotuma. ʻIo, mālō ʻe Lehāpoto, ʻoku ʻOku ou fakafetaʻi maʻu pē foki ki he Taiva, pea kia Palōfesa Lafitani. Ka ʻoku ou tui ko e ʻatu pē foki au ia e kiʻi fakakaukau Lehāpoto, ʻoku ou faʻa nofo maʻu pē foki he kiʻi foʻi fakakaukau ko ia. Tau fakatātā pē hake ko e fakatalanoa naʻe fai ʻe Pouvalu. Ko e faiva foki ia ko hoʻo fekauʻaki pea mo ho ʻOtua, ʻetau fanga kui. Pea ʻomai foki e lotu ko eni faka-Kalisitiane, pea tau pehē ko e hiki leva e faiva ʻo fakahōifua ki he faʻunga e fonua, ki hono tuʻi, ki hono houʻeiki, pea mo kitautolu ʻoku tau pōlepole ai. Ka kapau foki te tau fekeli ke tau vakaiʻi atu hono ʻuhinga loloto ange, ʻoku fekauʻaki ia pea mo e fakahōifua ki he fakalaolao mai ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi faʻunga ʻo e tōtaʻu ʻetau fanga kui, ngātai, ko Falehanga. Kae kehe, ka ʻoku ou tui, ʻe Lehāpoto, ko e anga ia e kiʻi fakakaukau ʻoku ou ʻoatu maʻu pē foki ke tau nofo ʻo vakili, pea ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha taimi ia te tau fakasiʻia ai ʻetau ongoʻi ʻoku fiemaʻu pē ke tau nofo maʻu pē ʻo huhulu maʻu pē ki he foʻi fakakaukau loloto ko ia. Pea tau hanga leva ʻo vahevahe foki he tau anga maheni pē heʻetau fakatalanoa. Ko e vā ʻo kitautolu mo haʻa tangata pea ʻoku ou ʻoatu maʻu pē foki ia ʻo toki ngaofe ʻo fakatatau mo e kaveinga ʻo e ʻaho. He kapau he ʻikai ke tau tokangaʻi loloto e fakaʻuhinga ko eni, te tau ngaofe ʻo fakatatau mo ʻetau tui ʻi onopooni. ʻA ia ʻe felāveʻi ia pea mo ʻetau ako, pea mo e ʻātakai naʻa tau tupu hake ai, fakaʻātakai ʻetau moʻunga moʻui. Pea ʻoku lelei pea ʻoku maheni kia tautolu. Ka ʻoku ou anga maheni pē foki ʻeku hanga ʻo fakamanatu maʻu pē, kātoa e ngaahi meʻa ko ia kapau he ʻikai ke fakafelāveʻi loloto mo e ngaahi fakavaʻe fefeka naʻe hanga heʻetau fanga kui ʻo nau hanga ʻo langa e fale. ʻOku ou tui te tau kei talanoa pē ʻo tau feʻuhingaʻaki pē, pea te tau kei movetevete pē, ʻo ʻikai ko ha faʻunga fakahaʻa ia naʻe anga maheni ki ai e fonua. Ka ʻoku ou tui ko e faʻahinga tufunga ia Lehāpoto ʻoku ou tuku atu he kamata e fakatalanoa, kae tuku hoko atu Havaʻi ta. Mālō Tupou-mo-Lotuma. ʻE Pouvalu, ʻoku hanga ʻe Tupou-mo-Lotuma ʻo langaʻi mai e foʻi kaveinga ko e faʻunga, ē? Tau pehē pē ko e foʻi system fakapālangi. Ka ko e faʻunga ko ʻetau anga fakafonua ko ʻetau talamalua. Pea ko lolotonga pē ko ē ʻi ai ʻetau foʻi faʻunga, ʻoku ʻi ai e hala fononga. Tau fou mai naʻa ke talanoa ki ai ʻanenai, kuo holo e foʻi tafaʻaki ko ē, ko e hala fononga ko e ngaahi ouau, tau pehē pē mo e ngaahi akoʻanga, ka hangē ʻoku kiʻi holo e foʻi tafaʻaki ko ē. Ke ke toe tānaki mai pē muʻa, ʻo toe huluʻi mai pē naʻa ke talanoa ki ai ʻanenai. ʻIo, ko e Lehāpoto, ko e mahuʻinga ia ko ē ʻa e tānaki ko ē ʻa Tupou-mo-Lotuma. Ko e mahuʻinga ia ko ē ʻa e meʻa ʻoku tau feinga ai heʻetau talanoa, ke fakafoki maʻu pē tautolu ki he faʻunga ʻo e ʻū meʻa. Ē? Ko ʻetau fakafoki ko ē faiva, te tau fakafoki ia ki he faʻunga ko ē naʻe ʻuhinga ai. ʻA ia ko e hangē ko e fakatalanoa, ko e fakahōifua ʻi hono faʻunga ki he haʻa ʻotua mo e haʻa tuʻi, mo e houʻeiki, mo e kāinga. Ka naʻe kau e meʻa ko ia ai. Sio, tau lava pē tautolu ʻo fai he ʻaho ni ʻa e fakakaukau tatau. Ko ʻetau faiva, ko ʻetau fakahōifua ki he ʻOtua ʻo e ʻaho ni ʻoku tau lotu ki ai. Ko ʻetau fakahōifua ki he haʻa tuʻi, tau fakahōifua ki he houʻeiki mo e kāinga. ʻA ia kuo pau ke tau fakafoki pehē, kae ʻoua ʻe te tau tētē, ē, hangē ko e fakatapu, ka tau ʻilo pē, ko ʻetau talanoa pē ki he meʻa ko e tufunga, kuo tau foki ki he faʻunga ko ia. Naʻe fakatoka ia mei muʻa, ko e Tangaloa ʻe taha ʻi he fānau ʻa Tangaloa ʻa Langi ʻi he ui Haʻamoa, pe ko e Tangaloa ʻEiki, ko Tangaloa Tufunga Fonua. Ko e kamata ko ē ʻasi ko ē ʻa e ʻū lea ki he tufunga mo e fonua, ko e huafa pe ko e hingoa pē ia ʻo e ngaahi tuʻi pe ko e ngaahi ʻotua ʻo e ʻaho ko ia. Ē? ʻA ia, kapau he ʻikai ke tau talanoa tautolu ke tau aʻu kia Tufunga Fonua, kia Tangaloa, he ʻikai ke kakato ʻetau foki, hangē ko hoʻo lau, ʻi he hala fononga, ke aʻu ki he foʻi faʻunga. Ko e ʻuhinga, pea kapau ʻoku tau toe talanoa ki ha meʻa ʻe taha, temokalati. Kuo pau ke tau foki ʻo ʻalu ki Kalisi. He ko e foʻi faʻunga ia mo Loma. Kapau ko e tau talanoa ki he Tohi Tapu, pau ke tau foki ki he Fuakava Motuʻa. Pau ke tau foki ki he Fuakava Foʻou. Ka ʻikai ke tau fai e foʻi meʻa ko ia. Ko e hangē ko e lea ko ē ʻa e mātuʻa. Ko e fāfā he poʻuli lōlō, ē? Kae kehe te u fakafoki atu, ē? Mālō. Fakamāfana ʻaupito ʻe Tupou-mo-Lotuma e meʻa ʻoku mou talanoa ki ai. Ko ʻeku ongoʻi ʻoku māfana ʻaupito, ē? Ka ki he taimi tatau pē, ko e talanoa ki he toʻu tupu, kae ʻumaʻā hako tupu e fonua he taimi ni. ʻOku kiʻi faingataʻa ke nau mahino e ngaahi meʻa ko eni, ko e lahi e hū mai e ngaahi meʻa kehekehe mei tuʻa. Ko e meʻa pē, ko e ngaahi liliu ia mei tuʻa ia he faʻunga. Pea ʻoku ʻikai ke tau toe lave atu, mapuleʻi e ngaahi liliu fakamāmani lahi pē pea ʻoku hoko he taimi ni hotau fonua. Ka ko e meʻa ʻoku mahuʻinga, ʻa e meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, ko hotau faʻunga, ʻoku ʻi ai e meʻa ko e ʻiloʻi ʻe kita naʻe faʻa talanoa ki ai. Pea hangē ko e kamata mei ʻapi, ʻa ia ko e hā foki ko e ʻapi, mo e kāinga, mo e faʻahinga, mo e hā, ē? Ke toe talanoa mai muʻa he mahuʻinga e ngaahi meʻa ko eni, ʻe lava pē ʻo tokoni ki heʻetau fakakaukau, mo e anga ʻetau femahinoʻaki pea mo ʻetau fānau he kuonga ni, ē? Mālō lahi Lehaapoto, pea hangē ko e talanoa mālie ʻoku fai ʻe he palōfesa, kau ʻoatu pē kiʻi foʻi fakakaukau ko eni. Kapau ko e taʻu ko eni ʻe 1000 ʻoku tau faʻa talanoa ki ai, ē, tau pehē ko e ʻaho ʻe ʻOku ʻi ai e ngaahi foʻi mana ʻi loto. Ē, tau talangaʻi maʻu pē foki he kiʻi vaitā ʻoku tau ala malava, tau ivi fakaʻekonōmika. Ka ko ʻetau fakaʻamu foki ke tau manatuʻi kapau ʻe toʻo e foʻi meʻa ko ia, ʻe mamaha ʻi he faʻunga. Pea ʻe hā mai ia he mui meʻa ʻe taha ʻoku ne fakatupu e maumau kehekehe. Pea tau hanga foki ʻo talangaʻi pe ko e hā koā e meʻa ʻe fai ki ai. ʻA ia ʻoku ou tui au, ko e anga ia ʻa e faʻa vakai ʻa e motuʻa ni. Tau hanga ʻo tafunaki e foʻi mana ko ia ʻoku tau faʻa talanoa ki ai mei manava. Ko ʻetau pehē manava, manava fē, manava he taʻu ʻe 1000 kuo hili he ko ʻetau fanga kui. Naʻe ʻi ai e fuʻu haʻa tuʻi, haʻa ʻotua, mo hono houʻeiki. ʻA ia ko e ngaahi fakalāngilangi ko ia ko ʻetau fakaʻamu foki ke fononga ʻaki heʻetau fānau mo e fanga mokopuna ʻaho. Ke nau fehaʻaki mo e ngaahi peau ʻoku hake he ʻaho ni. Pea nau lava pē ʻo kei tuʻu ʻo sio loloto ko hai nautolu ʻo nau matatali pea nau lava leva ʻo fononga mo ha faʻahinga mana ke nau hoko ko ha tangata mo ha fefine ʻoku pōlepole ai e fonua. Pe ko e hā honau manako, ko e hā honau mālohinga. Ko e anga ia ʻoku ou tui, ko e anga ia e fakavaʻe fefeka mo mālohi ʻoku tau faʻa talanoa ʻaki ko ē ki he haʻa, pea ʻoku tau kei ako pē mo fekeli pē mo fakaʻamu pē ke ngāue ʻaonga ʻaki hotau hako tupu. ʻE Lehaapoto, ʻoku ou tui ke tānaki ia he fakakaukau. Mālō Tupou-mo-Lotuma, kau kiʻi hū atu pē Palōfesa ki he foʻi kaveinga ko eni. Ko ʻetau kaveinga, ko e meʻa mahino pē eni ia pea ʻoku meaʻi pē houʻeiki pea lau ʻilo ki ai e kakai, e foʻi lea ko e fatongia. Pea ko e motuʻa ni foki ʻoku fai kiʻi fakatotolo. He fatongia kau Falefā, kae ʻumaʻā e kau matāpule. Pea naʻa ku pehē au ia ko e meʻa ʻoku faingofua. Ka ko e meimei ʻalu eni mahalo ke taʻu ʻe fā ʻeku nofo he foʻi lea ko ē ko e fatongia. Pea mālō ko e tokoni mai ʻa moua ʻa Pouvalu, pea mo Tupou-mo-Lotuma, ʻo toe sio au ia, ʻo toe fakaʻatā atu. Ko e foʻi lea mahuʻinga eni ia ki he Tonga ʻo makehe ai pē kitautolu Tonga ia mei māmani. Ka ke hanga ʻo huluʻi mai ko e ʻuhinga ʻoku laveʻi naʻe fai hoʻo toketā he fatongia. Pea ʻoku ou tui lahi pē ʻoku ʻaonga ʻaupito, ʻaupito pē ia ke fai ha talanoa ki ai, ke ne toe hanga fakalotolahiʻi ʻa e fonua, felāveʻi mo e fatongia. Ko e mahalo, ko e hā hano fakalea, ko e ʻelito ia ʻe taha ʻa e moʻui ʻa e Tonga, ʻa e fatongia, ē? ʻA ia naʻa ku hanga foki ʻo fakaʻuhingaʻi, ko e haʻu ʻa e foʻi lea mei he tongia ʻa e fā. Ē? ʻA ʻene tau pakiʻi ʻa e matalaʻiʻakau, pe ko e laʻiʻakau ʻoku kau he kakala, pe ko ha foʻi fā, pea ko e foʻi ʻalaha ko ia. ʻI he momeniti pē ko ia ko e tongia ai. Ko ʻene mavahe ko ē mei ai ʻoku ʻalaha kakala ia. Ko ʻene foʻi mapaki ko e tongia, ē? ʻOku pehē ʻi heʻeku fakamatala, naʻe malava maʻu mei he faiva sika. Mei he faiva sika foki ko ʻenau hanga ʻo sikaʻi, pe ko hai ʻe lahi taha ʻene sikaʻi ʻa e fuhinga fā, ē? ʻA ia, kae kehe ko e meʻa ko ē ʻoku ʻasi mai mei he foʻi lea, ke namu lelei maʻu pē ʻa e taimi ʻoku te fakahoko ai e foʻi fatongia, ē? Pea hangē ko ʻetau talanoa kimuʻa, ko ʻetau ʻalu ko ē ki mui, naʻe fakavaʻe ʻaki ia e fonua ni. Meia Touia-ʻo-Futuna, mo Pulotu, pea mo Moana mo e Vahanoa. Naʻe fakanofonofo ʻaki he kamataʻanga mei he fuʻu maka ko Touia-ʻo-Futuna ʻa e fatongia. Naʻe ʻikai ke toki kamata he Tuʻi Tonga, ē? Naʻe kamata mei muʻa. Pea vahevahe ko ē haʻu ʻa e tohi hohoko mei muʻa, naʻe fakanofonofo ʻaki pē fatongia. Sai, ko e ʻuluaki vahe fonua naʻe pehē: Tangaloa mo e kau Tangaloa, ko homou fatongia, ko hoʻomou fai e ngaahi fatongia fakatupu mo e fakalāngilangi mei langi. Ē? Ko koe Maui Motuʻa mo e kau Maui, te mou nofo ʻi maama mo moana, fonua vai mo fonua ʻuta ʻo fai fatongia mei ai. Ē? Pea ko koe leva Hikuleʻo, Havea Hikuleʻo, te ke fakaʻeiʻeiki toputapu koe ʻi Pulotu. Pea ʻoku pehē foki ʻe hūfanga Palōfesa ʻOkusitino Māhina, ʻoku hangehangē ko e kamata eni hono fokotuʻutuʻu e fakakaukau e fahu. Sio ange ki he vahe ʻo e fatongia. ʻUlumotuʻa koe ʻe Tangaloa, ē? Fatongia ʻulumotuʻa naʻe fai he kau Tangaloa. Ko e fatongia ko ē ki he ngāue e fonua ʻi maama te ke fai ʻe koe he kau Maui. Pea kapau te mou vakai ki he ngaahi tala ʻo Maui mo e kau Tangaloa, ko ʻena fai fatongia pē ia. Mei langi ē, mei maama ē, pea mo moana. Pea ko ʻene ʻalu ko ē ʻetau talanoa Pulotu, ʻoku tau ʻalu atu leva ko Hikuleʻo ia. Ē? ʻA ia ko e fakanofonofo ia, pea naʻe takitaha feinga, pea nau vahe kelekele, vahe tofiʻa, ē? Te ke Pulotu koe, te ke maama koe, mo Lolofonua, pea te ke langi koe. Ko e vahe fā foki ia ʻo ʻetau vahe fonua. Ē? ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga naʻe ʻasi mai mei ai, naʻa nau takitaha fai honau fatongia, ke ʻalaha kakala, ngatuvai, manongi, mausa, pea ʻalaha kakala. Ē? ʻA ia ko e meʻa ia ʻe Lehaapoto mo Tupou-mo-Lotuma, ʻoku ʻikai ke u mahinoʻi ia ʻe au he ʻaho ni ʻa e ʻū lea ʻoku ʻomai ke tau ngāueʻaki. Ko e ʻū lea muli, ē? Ka ko hono vete ko e fatongia ia ko ē ʻoku mahino ange ia pea ʻoku ne ʻosi hanga pē ʻo tātāpuni ha faʻahinga ngāue pē te tau fai, ʻoku hulu ʻaki pē fatongia. Pea ko e fatongia ia ʻoku ʻikai ko ha toe lēsoni ia ke akoʻi he fonua ni. Ko e mai ko ē tau pehē, tali ui, ē? ʻAta ki tuʻa. ʻOku toe ʻai ʻa e ʻū kalasi ia ke lava ke mahinoʻi he fonua, ē? ʻA ia ko e ʻū lea ia naʻe haʻu ia pea mo e faʻahinga tokāteline ko e governance, ē? Ko e founga pule, naʻe toki faʻu mai ia meia mautolu mei ANU, ʻoku ne hilihilifaki ia mai ia, faʻu ia he tangata ko Lama, ē? Faʻu ia Lama ke haʻu e foʻi meʻa ko e governance system, ʻo hilifakia ia ʻi he faʻunga fakapolitikale ʻo e temokalati. Pea ʻoku fakahū mai e ʻū lea. Ka ko ʻeku ʻuhinga, kapau te u hanga au ʻo vete meʻa kotoa fekauʻaki mo e tau nofo, ʻoku tāmateʻi ʻaki pē e fatongia. Fatongia ki he houʻeiki tangata, ngafa ki he houʻeiki fafine. Kapau ko e tau nofo he ʻapi, fatongia ʻo e tamai, fatongia ʻo e faʻē, ko ʻena hala kaka pē ʻo fekolosiʻaki, maumau e tau nofo. Ko ʻene talangataʻa e fānau taʻe fai honau fatongia ki he ongo mātuʻa, maumau e tau nofo. Pea tau hulu ʻaki ke ʻalaha kakala mo manongi. Ko e hā e fatongia ʻo e kau taki, toe ʻomai pē ki ai. Ko e hā e fatongia ʻo e kau tauhi fonua, ʻoku vete ʻaki pē ʻa e fakakaukau e fatongia. pea mo e fiefia, ko e fakaʻosi, ʻoku ʻi ai ʻa e kehekehe ʻo e fatongia mo e fua kavenga. Naʻa ku talanoa pē ki ai he tohi Toketā. Ko e fatongia ʻoku nofo ia he ʻalaha kakala mo e fiefia, mo e tauēlangi. Ko e fua kavenga, ko e taimi ʻa ko ē ʻoku ngāue hala ʻaki e fatongia, pea ʻoku kamata leva ke ongoʻi he kakai ʻoku nau kavengaʻia. Pea ko e fehangahangai ē ʻo e. Mālō, Palōfesa, Tupou-mo-Lotuma, fakavavevave pē ko ʻetau taimi. ʻOku ou tui lahi ʻoku ʻi ai e lau lea, fai, ko ʻetau talanoa eni current issues. He tokua ko e kavenga ko e taki lelei mo e pule lelei, ē? Tokua he ʻikai ke lava he tauhi vā pea mo e kavei koula, ke fakahoko e meʻa ko eni. Ka ko e anga ko ē ʻetau talanoa, tautolu he mei he Loʻau. Naʻe lava lelei pē ia mei onoʻaho. Naʻe ʻi ai pē taki lelei mo e pule lelei. Ka ke kiʻi huluʻi mai foʻi tafaʻaki ko ē. Mālō Lehāpoto, hangē ko e muimui atu pē he talanoa ʻa Pouvalu. Tau pehē ko e fakatau lama ko e haʻa ia. Ko ia. ʻA ia ko e fuʻu kupu ʻi fā ia. Ko ia. Tautolu leva ʻoku sika. Ko ia. Kapau leva te tau haʻalo ke tau ʻilo ʻetau fanga kui, ka tau sika, he ʻe maleʻei pē tau lama ia ke tonu e sika. Ko e taki lelei ia. Pea kapau ʻikai ke tau ʻilo hotau tufalo, ʻikai ke toe ha feituʻu ia he holo ʻetau sika ke kavengaʻia e fonua. ʻA ia ʻoku ou tui Lehāpoto ko e anga ia ʻetau fekeli foki ke maʻopoʻopo, ke tau manatuʻi, ko e fatongia hangē ko e fakatalanoa ki ai e Palōfesa. Ka tonu pē ʻetau lama, tonu e tongia ʻe fā, tonu e fatongia, tonu e taki, fiefia e haʻa. Mālō Lehāpoto. Mālō ʻaupito Tupou-mo-Lotuma. ʻE Pouvalu, fakaʻosi mai, fakamaʻopoʻopo mai ʻetau polokalama ki he efiafi ni. Ko e fatongia ia naʻe tanupou ʻaki e fonua ni. Pea hoko mai leva ʻa Fevanga mo Fefafa pea mo Loʻau, pea mo Tuʻi Tonga Momo, ʻo nau hanga leva ʻo toe saupulu leva, ē? ʻA ia pea fai leva ʻe Loʻau, pe ko e moʻoni pe ʻikai e foʻi talanoa kia Fevanga mo Fefafa, ka ʻoku fiemaʻu e foʻi fananga ke ne pukepuke e foʻi tala. ʻA ia ko e akonaki ko ē ʻo Fevanga mo Fefafa, mo hona ʻofefine ko Kavaʻonau naʻe pehē: Mahuʻinga ange ʻa e fatongia ʻi he moʻui ʻa Kavaʻonau. ʻA ia ko e foʻi akonaki ia. Pea tau fononga mai leva. Ka tuʻu mai fatongia mo hoʻo moʻui, ʻi he Tonga e ʻaho ko ia, te u fili au he fatongia. Pea kapau te te toe moʻui, mālō. Pea kapau te te mole ai, fakaʻofoʻofa pē ia. He ko ʻeku mate ko ē ʻi he fatongia mahuʻinga, ʻe ngaʻunu e fonua ki muʻa. Ē? Pea kapau te u hola au mei he fatongia, ʻe tuʻu maʻu e fonua. Ko e ʻuhinga ko ʻeku maluʻi ʻeku moʻui. Ē? ʻA ia ko ʻetau fononga mai, pea tānaki mai leva e foʻi lea ai ko e mate maʻa Tonga. ʻO tau haʻu leva ai, kae nofo pē fatongia ʻi loto. Ē, tau haʻu leva, tau fononga mai ʻetau puleʻanga hau. Ko e engineer pē ʻe Loʻau pea mo Tuʻi Tonga Momo. Ē, ʻo fononga mai leva, fatongia mo e moʻui, mate maʻa Tonga. ʻO tau haʻu ai, ʻuhinga naʻa tau puleʻanga hau ai. Naʻe hangē ko e fakatapu, naʻe tō tau e toʻa kotoa pē he fonua ni meia Tuʻi Tonga ʻAhoʻeitu. Kae lava ke ngaʻunu e fonua, pea lava e Haʻamonga, pea lava e puleʻanga hau. Ē, ʻa ia ko e foʻi akonaki ia. Mahuʻinga ange hoʻo mate, pea kapau ke moʻui pē, pea sai. Ka kapau ko e meʻa ia ke ke mate ai. ʻI he talanoa e mātuʻa, ʻetau akonaki. ʻAlu koe, ē? ʻAlu koe ia kae lava ke moʻui ʻa e toenga, ē? ʻA ia ko ʻetau aʻu mai ko ē kia Tupou ʻUluaki ko ē mo Kuini Sālote. Pea ko e foʻi tufunga, pea ko e foʻi engineer fakaʻosi ia. Ko hono ʻomai kātoa ai mei muʻa, ʻo fakahū he faaʻi kavei koula. Ko e faaʻi kavei koula, ko e fakaʻapaʻapa, ko e hā e ʻuhinga ʻoku fakaʻapaʻapa ai, ko e fatongia. Ko e tauhi vā, ko e hā e ʻuhinga ʻoku tauhi vā ai, ko e fatongia. Ko e fakatōkilalo, ko e hā e ʻuhinga ʻoku pehē ai, ko e fatongia. Ko e mamahi meʻa, ko ʻete fai hoto fatongia. ʻOku ʻelito, ʻo kano, pea mo sino loto ʻaki. Tangata ʻi loto mo fefine ʻi loto ʻaki e faaʻi kavei koula. ʻA e fatongia. Pea neongo pē ʻoku ʻi ai e ngaahi vakai fakaako ia ki ai, pehē ko e ʻulungaanga pehē ʻoku ne ʻai kitautolu ke tau vaivai. Pea tau hangē ha houʻeiki fafine, he fakalea ia ʻa e kau fakatotolo ʻe niʻihi. Ka ko e anga ko ē ʻetau vakavakai fakalelei atu mei he mahino ʻi he tala ʻo Tonga ni. Ko e foʻi fā pē ia ko ē, mahalo ko e ʻuhinga pē ia naʻe fili ai ʻe he taʻahine ʻe Kuini Sālote ke fā. Ke ofi pē he fatongia. Fā kavei koula. Ē? Mālie. Mālō, mālō. Mālō ʻaupito, mālō hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā. Hei! Hei! Ua liliu! Hei, oi, oi! Oi, ua liliu tau ua he ko e